Sar për nesinela pe o COVID-19 të i sar shajtë ara kamen. COVID-19 si zarazno nasvali pe sa vo soastarela pe taronevo koronavirus, baš o prvo puti registririmo oko manuša. Prenesinela pe prekal kontakt manušencar, glavno prekal ositna kapke, save završinena ko vozduh, koga zarazimo manuš kerela lafi, kašlinela i akivinela. A kala kapke, šajte završinen ko muj i ako nak e manušenge save soj ko pašipe. O kapketa ne pare, im naštite na kjen baro rastojanje ko vozduh, paše jek metro, taj baš o kratko vreme završinena ki bilo savi površina. Sebe pijaka je pričina, o prenesive ko manuša slučinela pe koga o kontaktija ta ne paše. Panda na nepoznato kozom vreme o virus šajte preživinel ko akala površine. Од Олеске потребно си сакова дром, те чистинем пе од хана. Мај бутедер, окола сој копаши пе еманушенцар сој веќе заразиме таро ковид дешења. Ева стенцар астарена пе бут површине, саве со шај сики заразност е вирусеја. Себе пи од ова, требала ти керентумен таро астари бе ја кја, нак, ја муј, со скемела лева стенцар, шајте пренесенен туменге коркорео вирус, кога кашлинена ја кивинена, Учарен тумаро нак ја муј, е андруне страна ја таро лакто, ја употребинен мендили и е кепутеске. Пали употреба о мендили, оден олеки канта гјубрејски сави со пандалапе. Најшукар начин те спречинал пе о вирус те ширинал пе. Си често те чистинем пе о васта, алкохолно средствоја, баш и дезинфекција, ја тој бе васта пањеја тај сапунеја. А калеја, кад си ден о вирус, тетано тумаре вастенте. Керен гајлја тумаре са стипаске, тај спречинен те ширнал пе о ковид дешења.